Tus nrad mas rau tus kev, yog rau tus nrad. Rau tus kub no. Lawv yeej paub os. Tus koj ntxaug yog tus dub yom. Peb puav leej tuaj si tom no. Liab tag nrho li. Tso ntoo nkaus ntoo nkaus thiab. Kuv me no tsis nco los nrau heev kawg. Me no, niag daj me no yog. Ob niag ko mas yeej nrau muaj caub yim tsev thiab niag. Lawv yeej muaj sib, yeej muaj sib los yog ib yam na. Tsis tau ib teg kiag na yom, lam lam na. Lawv tsom no. Kuj tsis yog dog dig niag me na. Los heev kawg thiab li. Yog kub lug, niag ib yam niag tub ko tias mas tsis hais li los. Plaub dub yam tsis os. Nrau no, yog nrau no txawm swb los kuj yeej zoo siab tshaj Ob tug no nrau ntev. Nrau siab. Saib ple puas lem cib dab xwb. Yeej. No mas yog lem cib dab yeej tiag. Ob kub no rau tib tus he. Ob kub no, ntau tag na. Tsis tau muaj yeej muaj swb ua tus no. Kom tus no nyob tus paub tus no. Paub ua los. Tsis paub los tsis tau. Yog lawv coj coj paub. Tso los twb pom yeej tsis tau zoo mas. Liab mas ntau mas sab. Lub tib tob tes ko mas. Dab dawb ko yeej yog tso sib tau zoo los. Lam liam thiab dub puas thiab. Txawj tim txawj mas rau sai. Koj cov tsis tshua txawj rau zaim na yom. Rau yuav sij hawm mas yuav yam no. Tus no mas tes nrau tsis yuav sij hawm cov tus na. Yog nrau yuav sij hawm mas tus no. Kiag sab pem thiab los los dub thiab los. Dub cia swb thiab os. Nrau si, nrau si mas zaim nyob tam sim ne. Xyoo no zaim nyob tau tsam ne yom. Ua no tes. Yog yuav thời gian no niam no yeej, cov txawj yeej tau. Thời gian mas tus no nyob los. Ntoo thooj thiab. Tuaj seb tuaj, tuaj tes pleg nrug nyob tim no 30 na. Ib pliag moos tes moos sij moos ib pliag tau nyob tsis muab mam li mus tsev no. Thev tau caj tau tus liab ko no. Yeej ntau ntau, ntau paub siab. Niag zog tsis tau loj, niag dub nws loj. Tos kiag lem caj dab na, loj tsis tau mus. 9 fub lawm. 9 fub lawm. Khaj 10 fub tam sim no mas. Tsis tais kiag thiab os. yaj. Ua niam dub swb tiag. No mas yog niag dub lem dab zog saib li cas. Yog kub nrau nrau kaum fub lawm tiag. Kawg li. Liab tos, liab tos, liab. Kub lam luv yog kub xuas tau tej lub na. Ua kub no ces tsis muaj yeej cuag. Ob no yeej nrau yeej cuab ua. No laub zog no. Yog leej twg qos zog twb khiav. Tsis yog Hmoob deb tuaj saib koj yog los yog, yog no mas. Tus daj mas tsis tshua ntev thiab. Tus daj yog kub zoo yam tus dub mas tus daj tus dub no tsis tau li yom. Tsis tau, tus daj kub zoo, tus dub kub luv dhau. Kub luv kub lam kawg mas yog. Tus tseem no thiab tus dev los, tus dev los. Koj ntsia ob tug tsam lus kawg yog mas. Ob tug tsam lus kawg yog mas. Tiag yog tsis nyog thiab tiag cov na. Nyog kub kawg li. Tiag li. Ob tug no mas tawm plaws nraud xwb tau zaub noj. Yog los. Dej kawg yog zaub mos no ntawd yog los. Zaub mos no mas muaj siab tias zaub kub thiab. Ua no thiaj tsim nyog yus kub kub. Thiaj tsim nyog yus rho yus lub zog coj los, tes tsawb coj los nrhiav zaub kub. Ob nim no ntshe muab txhom xwb. Tsis txawj swb li ne. Yog sim no ib tug lem dab saib puas swb. Niag dub zog loj zog, niag daj laub tsis tau. Tag kis tav no lub tus no na. Yog zaim muaj zaim mas yeej tsis theem li tab sis Tej tshuav cov pem coob no yog rau lawv cov noj su laj. Niag daj ntau siab laub siab dhau yom. Kuv no nrau ntev tiag li lauj. Daj daj riam lam ntev zog lawm. Chúng ta còn chần chờ gì nữa khi không gọi người thân bạn bè? Hãy đổ đầy xăng, mặc áo thật đẹp hướng đến bốt điện phía đông nào. Kub txuas yog hle lawm. No no no, ntev lawm nws yuav koj tau siav no. Ob tug nrau tag sab thiab ob tug na. Koj nrau kub kiag yog nws kub lam ntev xwb. Yog twb nrau tim tsev tsis muaj swb mas tsis paub swb li os. Ob khub no na. Trận đấu này đang diễn ra đến phút thứ 15. 16 lawm. 15 phút lawm. 15 tiag. Phút thứ 15 thì tính 3 hiệp đấy, yog nrau. Nrau kub zuav tus dub na. Tej yom. Tso nrau. Muab tus zog lawv puas kawg li. Ob tug no mas thaum nyuam qhuav cab los tau Ob niam no paub so. Ui, thằng nhỏ đấy. Tas yog. Lub no twb yuav diaj sab, kev ntxim li lub sib ntawd. Tau no, tau thiab los. Tsis tau, tus dub kuj tsis tau nqa tes mob li thiab. Kwv lawm lauj, kwv lawm lauj, kwv kiag lawm. Heev lawm xwb niam hnub. Ib yam no yom, txawj ntau ib yam. Niag dub yog ua tau ib ntej mas, tab sis yog ua tsis tau yog xub nyiam no na. Ob tug tsis kam lus kiag xwb ntag. Ntau ces ntsuam tsis paub khiav no. Ces rov qab sib ncaws no tag zog tsis paub khiav ces npau nyias ntag li. Ob tug no so xwb lauj. Ob tug txiv nyuj kuj mob siab tes tes tau. Ob tug no tej tau zam. Ntev, yeej sab yeej so mam nrau xwb na ho. Và có lúc thì thầm có cãi nhau vào rằng ta nghỉ ngơi một chút đi, bên này còn đang nhiều trò hơn. Và rất nhiều chủ họ đang thì thầm. Niam dub kuj ua tsis tau ib teg ne. Kub luv. Hãy nghỉ ngơi một chút vì bên này còn đang nhiều trò hơn. Niam dab no lam kub lam ntev tiag mas. Yog niam dub txawj kub ua tau ib teg ob teg thiab mas niam dab thiab. Txawj. Nyiam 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 nyiam. Nws xav xav so li no. Ob niam no tej zaum muaj caub tiag. Caub los no tsis muaj siab. Tau nyiaj ntau mus haus npias qaug xwb. Tus liab yog Anh Siab Kuv na. Nej mus nrhiav cov nyuj txawj txawj nraug thiab tiv mob yam li no ces los nraug mas yeej tau nyiaj xwb na. Thời gian lúc này đã trôi gần 20 phút và trận đấu vẫn đang rất quyết liệt. Chưa phân định thắng thua giữa bò ông Thái Nhung Trư Phi Như và bò ông Sùng A Anh Phi Như. Bò ông Thái Nhung Trư là bò màu đen. Tus nrau tsis tau. Bò ông Sùng A Anh là bò màu vàng. Los nrau tag los lub tag rau rab sam dua rau. Muab tso mas saib mas ob niam no mas thiaj koom tso. Nyob nyiam. Txawj so no. Nrau tsis tau los ob tug no na. Ob tug no tso zaim nyiab. Zaim nyiab, zaim ib tug zaim nyiab zaim yig xwb. Ua yog tsis swb kiag no kuj tsis muaj tus zaim yig. Tus kuv tso ob tug zoo no. Zaum no ob niam tswv mus hais es tav es tso ob leeg zaim nyiab na yog. Tso ntev teg. 20 ntau lawm. Tsis no sab, tsis muaj zog yam pas tas lawm. Yog no laub zog na. Kuv muab koj tso nyig koj tsis zoo siab, kuv muab kuv tso nyig zoo siab, rau tab tais no. Yog daj yog kub no koj kwv kiag yog. Yog zoo li ntawd txhob ntag ntag ntawd. Txhob ntag koj maj yeej kwv hlo tshab ntsia kiag ntsia kiag xwb. Niam. Ua niam hlub lam kub lam ntev puab nrau li. Tso nrau lwm kub. Tus mas ua deb piam los. Tus liab sab. Dub nyob no. Swb lawm. Liab to tau. Tsis mus tob ces yus thiab lawm zaum no na. Tsis ncauj swb. Sab heev khiav thiab kuj tsis tau swb. Tig dej tas.